poniéndolo. No, es que es Señoras y señores, pusimos el nuevo. Sí, ya está. Ahora va a ver si la yonquería esta trabaja. Ah, hay que ponerle lo pusiste el pinche. Sí, no, espérate. ¿Es el mismo de esto? Vamos a ver. Yo ordené el mismo. Yo ordené. Oh, sí. Sí, espérate. Ay, perdón. Voy a ponerlo aquí. Ahí. Voy a buscar el mío para ponerlo online. You got it? Está bien, ya. Ok. Espérate. Ya de ahora. Iván, hombre, te tiene que dormir, puñeta. Este cabrón. Aquí tenemos a Ramón, señoras y señores. Metiéndole el tornillo a la base. Y ahí se le fue. Esto está al revés. Estamos. ¿Cómo? Oh, tiene que ir para el otro lado. Sí. Ya. Sí, ya. Señores, ya no lo van a poner al derecho o lo pusimos arriba. Y me está bufiando, amor. Tú no te vayas a caer, que si esta señora oye eso, que se cae, me mata. Vete para allá. Ahora. Ajá. ¿No? Ok. Cierra. Los gestos. Vamos a estar esta hora. Claro.
Ahora para abajo ahora. Estamos, señores, Gino, trabajando fuertemente aquí. Fátima, que yo moví esta polea, la moví. Ahora está fuera de sitio, espérate. Y el... No. Vamos a ver si se movió. No se movió, está bien. Oh shit, te caía, puñal, se quiere caer. ¿Qué vas a caer, cabrón? Lo probamos ahí, así mismo. Está todo ajustado, está bien. Está bien, pruébalo ahí. Vamos a ver cómo. Vamos a ver cómo. Como trabaja los cabros. Cómo menea la batidora esa. El Weshi. Está bien calladito. ¡Tata! ¿Ven? Ya va. Abre la tapa. ¿Qué tapa? Abre la tapa. Ah. ¿Lo ves? ¿Tú la oyes? Está como antes, ajá, que no tiene ruido. Serenita. Y mira. Mira, ahora mira. Wow. Te generan. Y vuelvo. Gracias, mi amor. Nene, te hago una pregunta. ¿Qué tú hiciste con la otra rueda? ¿Tuviste que poner las dos?